Mania cukup dapat satu untuk waktu hanya 2 jam lebih. Ini Bapak Sekretaris dan driver, Kakak Marani, Kakak Bu, ditambah dengan beta sendiri. Kepala Mancing Mania. Hari ini baru kita dapat satu full box. Nanti sebentar dihambur-hambur baru kita hitung berapa ekor. Ini pekerja ini kan tidak tahu ya loh. Ini nanti kita kirim ke Pak DPA wilayah Kita bawa ke ketua tempat Kakak Andre, Kak Kiai. Ini Ini mau bawa ke rumah ketua mahasiswa untuk masak. ya. Kita bikin acara malam ini di rumah ketua kelas Ibu Ketua Klasis Fakfak merayakan kemenangan hari ini atas Belanda. Kami kalah 3-2. Lawan Slovakia. Kroasia. Kroasia. Lawan yang kuat aja loh. Luar biasa. Sosensko yang ini.